Nahadi, nahadi, bwswk tor omo beng. Omo wajak hwnkhe bising khamo. Chwrai rokno war khe ma rwng khamo. Oi, ojong ta thangdi pa. Hei. Oh. Beng, beng. Phaidi baba. Tini no last masung bai mai masa manai joma khe, hwnkhe ang khwna khe thangsinai nogo, ani bwkrani nogo, hwnkhe borok bai tini no last hwnkhe bagwi ani monai dui jona tei ma babu khe chwng baksa khe achugwi mai chalai sinai tini khe. Hwnkhe aswk din hwnkhe to joto jani jan samungo thangbaiwi baksa mai ma chalaiya hwnkhe tini khe chalaikha ta. Mai chalai tonglaio. Joto no khungsani borok joma khe. Hwnkhe norok nai naidi. Ani papa bo mai chai tongo tabuk. Mai chago nungbo kokoi. Nung mai chago, oma, mosoi okha. Oko mai chalai tonglaio. Hola baba, ai, amai rok bo nahadi. Borok teibo kebeng kebeng chwng mai chakha hwnkhe mai rok sego borok. Chwng mai cha borok bru mai sego borok. Yakni takhai takhai chwng mui kaham rok hwnkhe. Sorom jak naikha. Hwnkhe ang bo chasinai. Chini to daily ni wngkha diporo khe dalok ma tongo. Diporo bai, dipor bai phuru hwnkhe dalok ma tongo chini khe daily. Omo khe puiporo bai muya godok. Omo khe mosteng. Hwnkhe chagwi nangma mai tabuk. Hwnkhe borok bo chai tongo. Bo chai tongo. Tabuk khe mai rok chai paikha, hwnkhe ani chwraino bo mothui rikha. Tabuk kisa ang bo rest khaigana mai chai paimani. Hwnkhe norok tini ni vlog no paiya sak nai tongdi. Tini no last ma babuni nogo ma tongsinai, khwna khe ma thangsinai. Tai buphuru jani malaino malaiya thik kwrwi, bosor kaisa da nangno, 2 bosor da nangno, lama bo hachal ma phainani hinkhe kosto chwrai gana, abo phaimaya. Lang thangbai diba? Oi, phai, phai, phai. Borok thang phailai nok masaknai. Okay, ani chwrai khe berena thangkha do bini, bini totoi songbai. Tei bo nana bagwi ang phai tongo. Oi, phai. Iko, sok pai kya. Ani papa khe berinani mang. Ang bai khe kitsa phano kangna soya bo. Ang bai mamang tongna muchung jao. Bui bai kisa phano tongya. Mai chana bo bamwi ma chalaio. Tukuna bo soini mote ma tukuya. Hai mang bo bai. Ani kitsa phano kagwi tongya. Hwnkhe tabuk kisa bono bere rigano kolomwi tongkha. Satung tungma bo tungma, tungma, tungma watwi phaikhe bo phaio. Tungkhai bo tungo. Hwnkhe yang khe bangkhe lumjak, totra bo sao. Kulum bo tabuk sari kangkhe teisa hor khe teisa kulum kasanai. Ani papa bo kusugo, papa bo kuchugo, ang bo kuchugo. Totra bo sao, lubo lumo, kongrai bo. Na, hwnkhe tabuk khe bere gana. Goyang mani chai tongkha. Bo chai pa. Cha papa cha. Tabuk khe bising nogo thangwi tongo, goyang khagwi chanani hinwi. Ani kakuni bwsla bai baksa. Hwnkhe chwng khe buphang kaimaya, buphang kuchukma. Hwnkhe bono buphang kaimaya khagwi mano. Oro tongtwtwi chini ban nuhurwi tongo. O chikon bai kotor obo chini ban omo. O duita chini ban. Omo khe chikon sakani, tolani hwnkhe kotorma. Hwnkhe chwng khe tabuk bising oro sok paijak. Hwnkhe bini rignai ang tabuk norokno phunukgano. Norok nainai di jori, Bangladesh ni jori bai khe tangmani. Naithogo. Bangladesh ni jori bai tago tabuk chini ayang hwnkhe. Naithoka. Norok bahaino naithokjakha comment khe sadi. Matro thaibrwi, thaibrwi, thaiba, thaiba, thaibrwi se mano. Nogo thanglai sini no, nogo ani papa khe bini dadu no lasijagwi kabwi nai ma phaikha. Goyang ba mwswk se mano. Sai tongkha goyang. O koko aswk kabang tasa, aswk kabang tasa. Bisi go, bisi mwkhang nukthaiya. Kwbang mwkhang nukya, borokno hai lasijago bo. Mwkhang aswk, mwkhang baisiya. Rokno khe lasijago. Nogo thana hinwi ring hwnkhe ma phaikha. Chwrai phuru oro porimani ta chwng. Ang oro agi porio class wngkha jora, class 5 jora oro porikha. Chini parani school. Tabuk khe nogo sok paikha. Nogo bo. Goyang sai parkha bole ba. Ongkha tasa si kokoi. Hwnkhe rest khaigano do, ulo teisa malai phinai norok bai.